Croeso i chi'n hoedfa heddiw, ffrindiau. Mae'n braf iawn cael bod yn eich cwmni. Wel, dwi'n codi fy nhestyn yn awr o lyfr Jona. Rhan o'r benod gyntaf, y drydedd adnod, a hanes cyffroes a chyfarwydd iawn. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Fel plentyn yn yr ysgol Sul, roedd hanes Jona yn apelio yn fawr. Pam tybad? Mae'r hanes yn un cyfarwydd. Stori sydd gennych yma am ddyn anfodlon ynde. Jona yn gwbl anfodlon i fynd i gyflawni gwaith yr arglwydd i Ninefe. Ac yna yn ffoi i Tarsus. Fe achosodd y gwrthryfela yma ar ran Jona dipyn o helbyl. A fel y gwyddoch, fe gafodd ei lyncu gan forfil. Cymerodd Duw drigaredd arno ac achubwyd i fywyd. Wedyn, wedi dod at ei goel, fe fyddhaodd Jona ac aeth i Ninefe. Fel oedd y bwriad yn wreiddiol, a dyma fo wedyn yn rhybuddio trigolion Ninefe rhag i pechod. A phobl Ninefe yn gweld ei pholineb. Ac yna wneud i farhau. Hyd yn oed y brenin yn ymddeheuro mewn sach, liain a lludw. A dyma Duw yn trigarhau wrth bobl Ninefe. Ond mae gannai ofn doedd hyn ddim yn plesio Jona. Doedd o ddim yn rhyw fodlon bod Duw wedi cymryd trigaredd ar y bobl. Ond wrth gwrs, mae drigaredd ef, mae drigaredd fel y môr, heb fesur a heb drai. A dyna chi'r hanes yn ei grynswth. Ond beth yn hylch y stori hon felly, oedd yn apelio gymaint ata i fel plentyn a fy ffrindiau yn yr ysgol Sul. Rhan y pysgodyn mawr mae'n debyg yn llyncu yr hen Jona a'i gadw yn ei fol am 3 diwrnod a 3 noson. Mae'r pysgodyn aur yn anifal anwes reit boblogaidd, mae'n siŵr. Roedd gennym ni un yn y tŷ cw, yn Port, a deu gwir, pysgodyn aur y plant. Bubbles oedd ei enw yn briodol iawn. Un ffactor yn sicr sydd yn apelio i lawer o oedolion ynglŷn â pysgod aur, a dwi'n siarad o brofiad personol. Does a fawr o waith gofalu amdanynt i gymharu â chi neu gath, dipyn mwy o waith dandwn ar heini. Y cyfan sydd angen ar yr hen bysgodyn yw i fwyd unwaith y dydd a dŵr glân bob hyn a hyn. A dyna fo. Ond ni ellwch fydd ddisgrifio pysgodyn aur fel anghenfil gwyllt gynfeiriog na llwch. Oedd yn codi ofn arnoch. Ond dyna'n union, ffrindiau, oedd y pysgodyn mawr, y morfil yma yn llyfr Jona. Bwystfil a lyncodd yr hen Jona yn gyfa ac ennill chwilfrydedd plentyn yn syth bin. Yn sicr, mae yna arswyd a chyffro yn yr hanes hwn. Ond yn fwy na dim wrth gwrs. Mae yna wersi pwysig, nid yn unig i blentyn godi ar daith bywyd, ond i bob un ohonom ni heddiw. Oherwydd pan oedd cefn yr hen Jona yn erbyn wal, fe wnaeth yr hyn sydd yn reddf ynom i gyd fel bod am eidro. Yn anedd y ddyrcyn, yn reddf ynom i gyd. Dianc rhag pob dim ffoi.
ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Carwn ni yn sydyn nodi dau beth, ffrindiau, ynglyn â greddf Jona i ddianc. Greddf sydd yn llechu yn is ymwybod y ddynoliaeth oll. Felly, gwynebu realaeth ac yna gwenu drwy'r dagrau. Felly, gwynebu realaeth. Un tro pan oedd hwn yn 7 oed, ddaeth fy nhad adra o'i waith mi nos. A be welodd o wrth droi mewn i stryd ni? Ond fi, hogyn 7 oed, yn dod i lawr o lôn a bag plastig quick-save yn fy llaw. Wrth gwrs, dyma'n nhad yn stopio car a gofyn i lle oedd hwn yn mynd. A dyma fi'n dweud wrtho fo yn blwmp ac yn blaen bod Alison, fy chwaer, wedi bod yn fy mhlagio drwy'r dydd, a finna wedi cael llond y mol yn y diwedd. Wedi gweiddi arni a derbyn row gan mam am fy nrafferth. Felly, roeddwn wedi penderfynu pacio mag a gadael cartra. Y cyfan oedd yn y bag quick-save, os dwi'n cofio'n iawn, oedd llon llaw o fisgedi siocled a tin o ffa pob. Do gynnau ddim tin opener hyd yn oed. Felly doedd y baked beans yn dau ddim i mi deu gwir. Ond yna fo, o'n i reit stout ac yn benderfynol fy mod yn mynd i ffoi deu gwir. Wrth gwrs, yn fuan iawn roedd fy nhad wedi fy mherswadio i ddychwelyd yn ôl adra o fewn dim deu gwir. Ac yna mi o'n i nôl yn y tŷ yn chwarae hefo chwaer Alison yn hapus braf unwaith eto a phob peth yn iawn. Pan fydd rhyw sefyllfa yn ymddangos yn ormod i ni wynebu, da ni gyd yn cyrraedd rhyw bwynt beth am yn gwneud rhywbeth am gael ffoi, dihangfa, ond yn fynych iawn yng ngwyneb treialon y daith. Y gwirionedd yw tos am dianc i fod nag os. Gwynebu realaeth. Fe gymerodd Jona y cam yna i ddianc o'r sefyllfa. Ond fel sy'n digwydd mor fynych mewn bywyd, fe welodd nad oedd dianc i fod. Nid dianc oedd yr atab terfynol. Yn sgil pob agwedd ar fywyd, fe ddaw na bwynt yn daw pan nad oes dianc i gael. Rhaid gwynebu ffeithiau. Da ni gyd ar ryw adeg yn ein bywydau wedi ceisio dianc rhag ein tad nefol mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ond ddaw na ddim byd ohono ni nes i ni wynebu y sefyllfa fel ac y mae a bod yn gwbl onest efo ni'n hunan. Dim cuddio'n penna'n y tywod. Mae yna ormod o hynny heddiw fel mai. Dim cuddio'n penna'n y tywod, ond wynebu realaeth ac yn lle dianc rhag Duw a thad ein harglwydd Iesu, y maflud yn ei law agored, ffrindiau, a chydio yn dynach nag erioed o'r blaen. Fel y mynegodd y parchedig John Roberts mor hiawdl yn ei emyn o didog. I dyner law am hymgeleddodd hi a'i gafael yn of. Na sgwelaf hi. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Gwynebu realaeth. Ac yna gwenu drwy'r dagrau. Ia, ceisio dianc wnaeth Jona rhag mynd i Ninefe. Dianc rhag Duw ei hun, deu gwir. Ond fel y darganfyddodd,
Tos a ddim dianc rhagddo ef. Ac ar ôl yr holl wrthryfela, cafodd Jona ei hun yn Ninefe, lle oedd o'i fod. Fel y gwyddoch, ni allwn ddisgwyl i Dduw ein tynnu ni o unrhyw sefyllfa. Ond yr hyn allwn ni wneud drwy ffydd, yw profi yn helaeth bod yr afael sicra fry yng nghanol y sefyllfa. Gwenu drwy'r dagra, bod hynny yn ymddangos yn amhosibl weithiau. Fel y gwyddoch, ein bod yn wastadol yn breuddwydio am fan gwyn, fan draw, tos a ddim ffasiwn beth i gael nag oes. Yn y byd hwn, nid oes osgoi'r groes, ond mae'r ffydd Gristnogol yn ein hatgoffa bod gennym un sydd yn dymuno ysgwyddo'r baich hefo ni, wrth i ni gario yn croesa personol. Un sydd wedi troedio'r ffordd ymhell o'n blaena. Tydi mab y dyn ddim yn dileu ein beichiau, ond mae adnabyddiaeth ohono ef yn ei gwneud yn haws i'w dwyn. Yn tydi? Dy gwmni i ddwyn y groes drwy foes sy'n fydd, ath gwmni yn y glyn ar derfyn dydd. Felly oherwydd bod gennym waredwr ffrindiau sydd o'i wirfodd yn dymuno gwynebu'r ddrycyn hefo ni, fe allwn brofi o wir lawenydd y ffydd yng ngwyneb pob storm. Nid llawenydd mewn pethau materol dros dro, dwi'n sôn amdanynt yn awr, ond llawenydd a ddail beth bynnag a ddaw. Mae yna ddywediad dwi wedi glywed lawer gwaith dros y blynyddoedd. Mae yna lawer o ddywediadau arwynebol yn cael ei bandio o gwmpas, ond mae hwn i mi yn cyffwrdd ac egwyddor Gristnogol pwysig iawn. Life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. Clywais hanes chydig yn ôl am weinidog yn mynd am dro i lan môr efo'i wyr bach. Oedd hi ganol mis Awst yn llethol o boeth, a roedd y ddau yn cerdded ar hyd y ffrynt, law yn llaw a hufen i a bob un ganddynt. Ac yna dyma'r gweinidog ma'n dod ar draws gweinidog arall wedi ymddeuol. Oedd o'n nabod y dyn yma ers blynyddoedd. Ond yn amlwg, doedd na fawr o hwyl ar y gweinidog yma. Oedd o chydig bach yn bigog diwrnod yna. Ond roedd o'n dioddau o sunstroke oherwydd bod ti mor boeth. Oedd o'n dweud bod o'n dioddau o'r sunstroke ac yn deud yr hanes. A roedd yr hogyn bach yn gwrando ar y sgwrs yn astyd iawn. Ond oedd o ddim cweit wedi pigo pethau fyny yn iawn. Oedd o'n cweit wedi cael ei ffeithio am y sunstroke yma cweit yn iawn. Sais oedd yr hogyn bach, ac ar ôl i'r gweinidog arall yma fynd yn ei flaen, dyma fo'n troi at ei daid, a medda fo, grandad, medda fo, efo golwg boenus iawn ar ei wyneb. Grandad, I hope you never get sunset, medda fo. I hope you never get sunset. Hwyrach bod nifer ohono ni weithiau yn dioddau o'r sunset. Gwynebu realaeth. Fe da ni'n cuddio'n penna yn y tywod, ond cofiwch
bod lawenydd y ffydd yn eiddo i bob un sydd yn ei ddilyn ef. Bob un. Dros 5 mlynedd yn ôl, roedd ein bywydau yn dra gwahanol. Oherwydd roedd ein gyfnod y Covid yn doedd. A effeithiodd fywydau pawb mewn gwahanol ffyrdd, rhai yn fwy na'i gilydd. Roedd yna lawer o raglenni ar y teledu yn ystod y cyfnod hwn i geisio codi ysbryd rhywun chwarae teg. A roedd 2 ohonynt ar S4C yn seiliedig ar ffrind Mr Ken Hughes yn ei fyngalo yn Pentra Felin. Dilyn Ken yn ystod cyfnod y Covid. A bydd rhaglenni hyn yn gyfrwng i godi calon llawer o bobl, deud gwir. Cofiaf yn y rhaglenni bydda Ken yn gwneud defnydd helaeth o ddywediad bachog oedd ganddo. Yn trio'n hatgoffa ni y daw hael ar y fryn. Fe gawn ni ddawnsio eto, medda Ken. Fe gawn ni ddawnsio eto. A'r dweud yma wedi cyffwrdd llawer. Fe gawn ni ddawnsio eto. Ond nad i ni anghofio chwaith, ffrindiau, bod yr arglwydd yn rhoi'r gallu i ni ddawnsio fel tai, hyd yn oed pan mae'r storm ar ei weitha. Fe all mae'r storm fawr a'i grym a ddaw ar cyfoeth gorau im. Yn lle ffoi i borthladd Jopa, mwyn dal llong i Darsus. I fyddhau fydda wedi bod fwyaf buddiol i'r hen Jona, ynde. I fyddhau mor enbyd o anodd oedd hi i wynebu pobl Ninefe. I fyddhau a dawnsio yn y glaw. Pan deuna'r nos am cylch i chwrlu du yn fraw, fe gilia'r arswyd wrth i mi ymaflyd yn dy law. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Gwenu drwy'r dagrau. Roedd y diddanwr Al Jolson yn ddyn i gyfnod, ac ni fyddai'r rhan o'i act yn sicr ddigon yn dderbyniol o gwbl heddiw. Ond roedd ganddo lais tyfn cyfoethog. A'r geiriau nifer o'i ganeuon yn eiriau ystyrlon iawn. Enwedig y geiriau'r gân April showers. Though April showers may come your way, they bring the flowers that bloom in May. So, if it's raining, have no regrets. It isn't raining rain, you know. It's raining violets. Gwenu drwy'r dagra. Fe wyddoch chi cystal neu well na fi. Nid oes osgoi'r groes. Dyna yw realaeth. Ond drwy mab y dyn mae'r gyfrinach yn ein meddiant y gallu i ddwyn ein croesau gydag urddas. Oherwydd mae fe gyda ni bob cam o'r daith. Nid polisi yswiriant mo Calfaria i'n diogelu rhag unrhyw niwed, ond raddewid o gwmnïaeth barhaus ein ceidwad pan bo'r storm ar ei gweitha. Dyna Calfaria. Nid dileu'r beichiau mae fe, ond rhoi'r gallu ni i dwyn nhw. Mi goda fe gwanlef at Iesu yn y nef. A rhoddaf bwys fe na'i dwys i orffwys arno ef, cafn ddoras o hyfryd flas a mwyn gymdeithas Duw. Ein erth a rydd yn ôl y dydd, ei olau sydd ar lwybrau ffydd,
rwyf beunydd iddo'n byw. Gwynebu realaeth heddiw, gwenu drwy'r dagrau heddiw. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Mwyn i enw sanctaidd. Amen. Diolch.